A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndau wuov yietc dauh Saa^maa^lie Janx-muangz oc. Yietc dauh Saa^maa^lie Janx-muangz se duqv buangh Yesu se benx yietc nyungc longx haic nyei zoux bun ninh hiuv duqv zien leiz, yaac benx yietc dauh zunh kuv fienx henv haic nyei m'sieqv dorn. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux mienh waac caux Janx-Kaeqv waac. Janx-Kaeqv gorngv 一心 fai 一心. Mbuo mienh gorngv yietc norm fim fai yietc norm hnyouv, yietc diuc hnyouv wuov nyungc oc. Naaiv se mbuo gorngv taux Janx-Kaeqv nyei waac caux mbuo mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc orqc, liuz dangh manc daux nqaang daaih gorngv oc. Ziouv Yesu nduqc dauh, ninh daaih njoux lungh ndiev mienh, ziouc korv-lienh zuangx mienh, cingx zuqc njiec naaiv baamh gen weic zuiz-mienh, maiv benx korv-lienh taux zuiz-mienh. Ziouv za'gengh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv daaih div mienh camv, longc nziaamv nzaaux liuz baengh orn, mbuox Iu-Dorn hnamv gaax, goiv hnyouv daaih lorz Njoux Ziouv, mbuo nyei hnyouv njien-youh weic zuqc maiv Njoux Ziouv, mbuo lingh wuonh maiv nzauh nqa'haav. Mbuo nyei maengc Njoux Ziouv yietc liuz goux mangc, maiv zuqc hnangv zinh ndaangc sienx mienh ziangh hoc. Hnyouv yaac ndoqc nzauh haic, hnyouv maiv orn yietc dangh, hnyouv nzauh hmuangx weic zuqc Saadaan. Ziouv gengh hnamv mbuo camv, maiv gunv zinh ndaangc sienx dorngc, ih zanc daaih maiv zeiz. Njoux Ziouv corc zuov jienv meih, goiv meih hnyouv, siepv deix gaanv deix goiv ih zanc, nziex zaih maanc lingh wuonh nzauh guaav. Mbuo nyei maengc Njoux Ziouv yietc liuz goux mangc, maiv zuqc hnangv zinh ndaangc sienx mienh ziangh hoc. Hnyouv yaac ndoqc nzauh haic, hnyouv maiv orn yietc dangh, hnyouv nzauh hmuangx weic zuqc Saadaan. Ziouv gengh hnamv mbuo camv, maiv gunv zinh ndaangc sienx dorngc, ih zanc daaih maiv zeiz. Njoux Ziouv corc zuov jienv meih, goiv meih hnyouv, siepv deix gaanv deix goiv ih zanc, nziex zaih maanc lingh wuonh nzauh hmuangx. Goiv meih hnyouv, siepv deix gaanv deix goiv ih zanc, nziex zaih maanc Muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux duqv buangh Yesu liuz maengc goiv yienc nyei m'sieqv dorn orqc, se benx Saa^maa^lie dauh janx-muangz. Mbuo hiuv duqv gorngv Yiutai Mienh caux Saa^maa^lie Janx se maiv nangc da'goih. Yiutai Mienh mangc piex Saa^maa^lie Janx. Saa^maa^lie Janx se m'daaih maaih buonc benx Yiutai Mienh nyei mv baac mv zeiz benx junh nzengc nor, ninh mbuo za'naaic nqemh deix. Ninh mbuo gorngv naaic benx Janx, mv zeiz benx ninh mbuo Yiutai Mienh. Ninh mbuo gorngv taux Yesu caux ninh sai-gorx mbuo daaih cuotv mingh hnangv yietc gau nor, zoux Ziouv nyei gong. Zoux gau nor, Yesu yaac oix daaux nqaang nzuonx mingh waac Gaa^li^li Saengv. Ninh haiz hnangv deix nor ninh yaac zuqc yangh Saa^maa^lie Saengv nzuonx. Weic zuqc ninh mbuo gorngv taux yietc gau naaic, Faa^li^si Mienh fai Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo mv gan diuh jauv, ninh mbuo funx gorngv maaih uix nyei, weic zuqc benx waac Saa^maa^lie Mienh yiem nyei dorngx, jiex jauv ninh mbuo zungv oix jiex wuov nyungc wuov. Mv baac Yesu baac baac oix gan diuh jauv nzuonx, weic zuqc Yesu maaih ziangx, ninh hnamv ziangx gorngv ninh oix gan diuh jauv nzuonx weic haaix diuc. Weic zuqc maaih yietc dauh mienh yiem naaiv, ninh oix zuqc buangh dauh mienh. Ninh gorngv taux gan Saa^maa^lie Saengv oc, Ziouv Yesu gan jienv Saa^maa^lie Saengv mingh gau, taux norm mungv heuc Sikaa, leih Yaakopv bun ninh nyei dorn Yosepv wuov nzong ndau maiv go oc. Liuz Yaakopv nyei wuom-kuotv yaac yiem wuov norm dorngx. Yesu yangh jienv jauv nzuonx gau kouv haic, ninh ziouc zueiz njiec wuov wuom-kuotv hlen. Norm hoc se doix jienv lungh aav lamh aanx aqv. Maaih dauh Saa^maa^lie janx-muangz mingh wuov wuom-kuotv zaangh wuom. Yesu yietv buatc dauh janx-muangz, Yesu gorngv, Dorc aac, tov deix wuom bun yie hopv oc. Liuz doix jienv wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo yaac bieqc mungv mingh maaiz ga'naaiv, maaiz ga'naaiv daaih nyanc nor. Yesu ganh caux dauh janx-muangz gorngv waac. Liuz wuov dauh janx-muangz gorngv, Meih Yiutai Mienh fiungc gan yie Saa^maa^lie nyei m'sieqv dorn tov wuom hopv. Weic zuqc Yiutai Mienh mv caux Saa^maa^lie Janx jiu tong. Liuz Yesu dau, Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic yaac hiuv duqv tengx meih tov wuom hopv dongh haaix dauh, meih ziouc tov ninh, ninh yaac oix bun yungz maengc nyei wuom meih hopv. Mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo lomh nzoih baamh mienh aah, mbuo maaih mbuo nyei eix, maaih mbuo nyei hnamv nyei jauv. Da'faanh mbuo nzorng haaix dauh, maiv oix haaix dauh, fai da'faanh mbuo caux haaix bung mienh, haaix norm laangz mienh aah, maiv nangc da'goih nor, mbuo yaac mv oix taux ninh mbuo dorngx. Mbuo yaac mv oix bun ninh mbuo taux mbuo nyei dorngx. Yiutai Mienh se hnangv nor, ninh mbuo simv jienv mv caux Saa^maa^lie Janx gorngv waac, yaac mv gan ninh mbuo diuh jauv jiex, weic ninh mv oix buangh Saa^maa^lie Mienh. Weic naaiv nor Yesu tengx dauh janx-dorc tov wuom hopv. Liuz aeqv, ziouc zoux bun dauh janx-dorc hnamv mv mengh baeqc gorngv weic haaix diuc. Ninh gorngv, Mbuo Yiutai Mienh aah, zungv caux yie mbuo jiu tong, mv zeiz caux yie mbuo zoux doic niaa. Zungv meih tengx yie tov wuom hopv nyungc oc. Liuz Yesu dau, Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh bun zingh nyeic yaac hiuv duqv tengx meih tov wuom hopv wuov dauh nor, meih zungv oix tengx ninh tov wuom hopv aqv. Liuz ninh yaac bun yungz maengc nyei wuom meih hopv. Ziouv tov ninh nyei wuom-kuotv nyei wuom hopv, mv baac Ziouv gorngv ninh ganh ninh maaih yungz maengc nyei wuom bun dauh m'sieqv dorn hopv nyei wuov nyungc wuov. Wuov dauh m'sieqv dorn yietv haiz cuotv ninh ziouc gorngv, Domh Gorx aah! Meih liemh mv maaih haaix nyungc cie wuom, wuom-kuotv yaac ndo nyei. Yungz maengc nyei wuom meih mingh haaix lorz daaih? Yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Yaakopv, zorqv naaiv norm wuom-kuotv liouh yie mbuo longc. Ninh ganh caux ninh nyei dorn-jueiv saeng-kuv yietc zungv yaac hopv naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom hnangv. Meih zoux gauh hlo jiex Yaakopv fai? Mbuo mangc naaiv nor mbuo buatc gorngv Saa^maa^lie Janx naaic daaih benx Yaakopv nyei zeiv-fun oc, mv baac ih zanc bun jienv daaih, daaih gauh zorpc camv nyungc daaih, Yiutai Mienh za'naaic nqemh ninh mbuo hnangv. Yesu gorngv taux lingh wuonh nyei wuom, mv baac dauh m'sieqv dorn jangx taux mbuo yiem naaiv seix zaangc fai baamh gen hopv nyei nyungc wuom. Ninh naaic gaax Yesu, Meih zoux gauh hlo jiex Yaakopv fai? Mangc gaax Yesu dau ninh gorngv, Haaix dauh hopv naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom, nqa'haav jaang aengx haih nqaatv nyei. Mv baac haaix dauh hopv yie bun nyei wuom, jaang yietc liuz maiv haih nqaatv. Yie oix bun wuov nyungc wuom yiem ninh nyei hnyouv hnangv yietc diuh wuom baetv cuotv daaih nor, bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Domh Gorx aah! Tov bun deix naaic nyungc wuom yie hopv maah! Yie ziouc yietc liuz jaang maiv nqaatv yaac maiv zuqc daaih naaiv zaangh wuom. Mbuo mangc gaax, Yie zanc-zanc gorngv taux mbuo oix hiuv duqv wuov laanh mienh, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, liuz naaiv mbuo muangx ninh mbuo waac-jaax, mbuo yaac hiuv diqv dien aqv gorngv ninh benx haaix nyungc mienh orqc. Ih zanc naaiv, Ziouv Yesu caux dauh Saa^maa^lie Janx-muangz gorngv waac. Yesu gorngv taux lingh wuonh wuov bung ndau. Saa^maa^lie Janx-muangz gorngv taux yiem naaiv seix zaangc nyei mv bung, yietc dauh gorngv yietc nyungc. Wuov dauh gorngv ziangh maengc nyei wuom, wuov dauh gorngv norm wuom-kuotv nyei wuom. Mv baac ninh oix haic, wuov dauh janx-dorc ninh haiz cuotv ninh oix haic, ninh gorngv, Domh Gorx aah, hnangv naaic tov deix nyungc wuom bun yie hopv. Weic haaix diuc? Weic zuqc aav dangh mbuo mangc jienv mingh mbuo ziouc hiuv weic haaix diuc ninh hnangv naaic tov. Ninh gorngv ninh oix hopv nyungc wuom haic. Hopv liuz jaang nqaatv nor ninh mv zuqc daaih naaiv wuom-kuotv zaangh wuom aqv. Liuz Yesu ziouc aengx gorngv mbuox ninh, Nzuonx mingh heuc meih nyei nqox caux jienv daaih naaiv. Dauh janx-muangz dau, Yie mv maaih nqox. Yesu gorngv, Meih gorngv meih maiv maaih nqox za'gengh zeiz nyei, zien nyei wuov nyungc wuov. Meih longc jiex biaa torngx nqox mi'aqv. Ih zanc longc jienv naaiv dauh yaac maiv zeiz meih nyei. Meih nyei waac gengh zien nyei. Ninh gorngv naaic zoux bun dauh janx-muangz hnamv mengh baeqc. Ninh gorngv, Domh Gorx aah, yie buatc meih zoux dauh douc waac mienh. Yie mbuo nyei ong-taaix yiem norm mbong zaangc Tin-Hungh, mv baac meih mbuo Yiutai Mienh gorngv horpc zuqc yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aac, sienx yie nyei waac maah! Ziangh hoc oix taux meih mbuo maiv yiem naaiv norm mbong, yaac maiv yiem Ye^lu^saa^lem baaix zaangc Diex. Meih mbuo Saa^maa^lie Mienh maiv hiuv duqv meih mbuo zaangc haaix dauh, mv baac yie mbuo hiuv. Fai yie mbuo Yiutai Mienh naaic, yie mbuo zaangc haaix dauh naaic yie mbuo hiuv nyei, weic zuqc njoux en yiem Yiutai Mienh daaih. Wuov norm ziangh hoc se oix taux, zungv taux aqv. Zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Wuov dauh janx-muangz gorngv, Yie hiuv duqv Me^si^yaa, dongh mbuox heuc Giduc wuov dauh, oix daaih taux. Daaih wuov zanc ninh zungv oix mbuox nzengc nyungc-nyungc yie mbuo. Mbuo mangc naaiv nor bun cing gorngv, mv dauh Saa^maa^lie Janx, ninh mbuo mv baac zuov jienv Njoux Ziouv nyei, weic zuqc ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Me^si^yaa se dongh Giduc wuov dauh oix daaih. Ninh mbuo mv baac zuov jienv nyei. Taux wuov norm hoc nor wuov dauh oix zorqv nyungc-nyungc sic gorngv mbuox ninh mbuo nzengc. Liuz aeqv, Yesu aengx caux ninh gorngv jienv mingh. Liuz Yesu hnangv naaiv gorngv, Yesu dau gorngv, Dongh ih zanc caux meih gorngv jienv waac naaiv dauh se dongh wuov dauh aqv. Dau duqv ziangx gorqv, dongh meih gorngv Me^si^yaa fai Giduc wuov dauh oix daaih. Yie se dongh dauh Me^si^yaa, yie yaac dongh dauh Giduc aqv. Za'gengh nyei zien haic Yesu gorngv nyei waac. Jiez gorn ninh mv gorngv zaqc gorngv yie dongh Giduc fai Me^si^yaa wuov dauh. Jiez gorn ninh gorngv taux wuom nyei jauv, ninh maaih yungz maengc nyei wuom. Ninh yaac haih bun deix yungz maengc nyei wuom mienh hopv. Hopv liuz yietc liuz jaang mv nqaatv, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv dauh janx-muangz caux Yesu gorngv jienv mingh. Liuz ih zanc Yesu gorngv ninh dongh dauh aqv. Dauh janx-muangz yietv haiz cuotv, ninh hnamv mengh baeqc, mv baac ninh sienx. Dongh ninh gorngv yietv gorngv setv nyei ziangh hoc, ndau wuov sai-gorx mbuo mingh maaiz ga'naaiv nzuonx aqv. Liuz wuov zanc sai-gorx mbuo nzuonx daaih buatc Yesu caux wuov dauh janx-muangz gorngv waac ziouc hnamv mengh baeqc orqc. Mv baac maiv maaih haaix dauh naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Meih daaih lorz haaix nyungc? Fai naaic Yesu zoux haaix nyungc caux ninh gorngv waac? Naaiv mbuo buatc diqv dien qangx haaix jangx caqv-bouc nyei sic nor, mv baac mv zeiz caqv-bouc orqc. Se gorngv sai-diex oix gorngv waac mv baac sai-gorx mbuo yiem jienv nor, hnamv daaih aqc duqv gorngv nyei. Doix jienv nor hoc sai-gorx mbuo mingh maaiz lai-hnaangx, kungx maaih Yesu caux mv dauh janx-dorc hnangv. Ninh mbuo i dauh cingx daaih bungx laangc nyei, mv maaih haaix dauh laanh zuqc ninh mbuo fai cam ninh mbuo nyei waac. Meih gorngv yie gorngv, yie gorngv meih dau, meih gorngv yie dau, taux nqa'haav laai. Yesu gorngv, Yie dongh meih gorngv wuov dauh aqv. Ih zanc caux meih gorngv waac se dongh wuov dauh aqv orqc. Liuz wuov dauh janx-muangz ziouc liemh zeih guangc jienv ninh nyei nie-haaix-louh wuov nzuonx mingh mungv yiem wuov mungv nyei mienh orqc. Ninh ziouc yiem wuov mbuox ninh gorngv, Mbuo daaih mangc maah! Maaih dauh mienh gorngv nzengc yie zoux jiex nyungc-nyungc sic. Naaiv dauh maiv zeiz Giduc fai? Zuangx mienh ziouc cuotv mungv mingh mangc Yesu. Janx-muangz nzuonx mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo heuc Yesu, Sai-Diex aah! Nyanc hnaangx aqv. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Nyanc hopv yie maaih nyei. Dongh yie maaih nyei wuov nyungc nyanc hopv meih mbuo maiv hiuv. Gengh zien Yesu gorngv naaic, ninh gorngv benx waac-meiv orqc, zoux bun sai-gorx mbuo yaac mv bieqc hnyouv gorngv Yesu gorngv taux haaix. Yesu dau, Yesu ziouc gorngv, Yie daaih se ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux, yaac zoux ziangx ninh nyei gong. Naaiv se benx Ziouv Yesu nyei hnaangx oc, se ninh duqv gorngv kuv fienx, ninh yaac duqv daaih bun dauh janx-muangz hiuv duqv gorngv ninh se benx Me^si^yaa fai Giduc wuov dauh, dongh mbuo zuov jienv wuov dauh ih zanc taux daaih wuov nyungc wuov. Mbuo mangc gaax, za'gengh hiuv duqv Giduc nyei mienh, za'gengh sienx nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc liemh zeih goiv yienc oc. Doic jangx ninh tov, mv dauh janx-doic ninh tov gorngv, Domh Gorx aac, tov bun deix nyungc wuom yie hopv maah! Yie ziouc yietc liuz jaang mv nqaatv, yaac mv zuqc daaih naaiv zaangh wuom. Liuz Yesu yaac hiuv duqv ninh nyei jauv. Yesu mv gorngv yietc joux ninh oc. Ninh longc duqv biaa torngx nqox aqv. Ih zanc longc jienv dauh yaac mv zeiz ninh nqox. Yesu gorngv ninh ganh laengz liuz, Yesu gorngv ninh gorngv waac zien nyei. Ninh mv oix daaih naaiv zaangh wuom weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hnangv nor ninh mengh dauh se dauh waaic. Mbuo jangx zuqc zinh ndaangc Le^mbe^kaa mbuo, Laa^sen mbuo, ninh mbuo daaih zaangh wuom fai ninh dorh ba'gi yungh daaih ziangh hoc, nzengc-nzengc lungh ndorm zanc oc, fu'jueiv fai sieqv dorn daaih zaangh wuom naaic lungh ndorm nziouv nyei ninh mbuo daaih ndaam wuom nzuonx biauv. Mv zeiz nor zungv hmuangx hitv laangh nyei wuov. Mv baac mv dauh Saa^maa^lie janx-muangz ninh daaih se doix jienv lungh aanx nyei ziangh hoc daaih. Weic zuqc lungh aanx se mv maaih haaix dauh yiem wuom-kuotv, mv maaih haaix dauh daaih zaangh wuom. Ninh se daaih baac baac daaih norm hoc weic mv zuqc buangh mienh. Ninh ganh hiuv duqv ninh ganh zoux nyei jauv mv horpc. Ninh se daaih nyeiv nyei, liuz ninh ganh simv mienh camv. Mv baac ninh yaac haiz gorngv, dongh ih zanc caux meih gorngv jienv waac naaiv dauh se dongh wuov dauh aqv, se dongh Giduc aqv, Me^si^yaa mbuo zuov wuov dauh aqv. Mangc gaax zinh ndaangc nyei, zinh ndaangc maiv oix buangh mienh camv, maiv oix wuic zuangx nyei m'sieqv dorn. Ih zanc ninh ziouc liemh zeih guangc jienv ninh nyei haaix louh wuov, ziouc mingh wuov mungv, mingh mbuox mienh camv gorngv, Ga'deix daaih mangc gaax, mv dauh mv zeiz Giduc fai? Bun cing gorngv ninh mv zeiz naaic wuov deix, mv baac ninh ganh sienx nyei gorngv naaiv Giduc aqv. Wuov nyungc wuov, hnangv mbuo yietv buatc jiem, mbuo yietv hiuv duqv gorngv naaiv jiem nyei, zuqc gorngv naaiv mv zeiz jiem naaiv nyungc wuov. Yie sienx aqv gorngv naaiv se Giduc. Ninh ziouc mingh mbuox mienh camv, liuz dorh mienh camv daaih caux jienv ninh daaih. Liuz nqa'haav za'gengh maaih mienh sienx camv nyei. Naaiv se benx yietc dauh Janx. Nzunc baav mbuo zoux Ziouv nyei gong, mbuo kungx gorngv mbuo zuqc tengx nyungc mienh, tengx nyungc mienh, mbuo ginv jienv. Dauh baav mbuo yaac tengx ndau waac maaih mengh dauh nyei mienh. Maaih deix mbuo yaac tengx zuqc ndau waac kuh yiem kuh nyanc nyei mienh. Mbuo yaac oix mingh tengx ndau waac buatc mbienc nyei mienh, fai tengx henv nyei mienh. Nzunc baav mbuo ginv jienv oix mingh tengx ndau waac nzueic nyei mienh, fai cien nyei, mangc daaih mbuo tengx liuz mbuo duqv nyungc baav nor mbuo oix tengx. Mv baac Ziouv Yesu hnangv deix nor, mienh simv jienv nyei mienh, simv jienv nyei jauv, simv jienv nyei dorngx, Ziouv Yesu baac baac hungx jienv diuh jauv mingh, baac baac mingh taux norm wuom-kuotv hlen. Laaix maaih yietc dauh m'sieqv dorn qiemx zuqc ziangh maengc hnangv. Ziouv Yesu ninh ganh diev jienv njuoqv, diev jienv kouv, yangh mingh taux naaic liuz caux m'dauh m'sieqv dorn gorngv waac. Ninh manc-manc gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh, gorngv taux nqa'haav laai ninh se daaih gorngv, Giduc se dongh yie, Me^si^yaa se dongh yie wuov nyungc wuov. Zoux bun dauh m'sieqv dorn ziouc za'gengh sienx aqv. Liuz ninh nyei maengc liemh zeih goiv yienc. Jiex daaih ninh mv oix mienh camv, mv oix bun mienh buatc ninh. Ninh yaac mv oix mingh buangh mienh. Mv baac ih zanc Ging-Sou gorngv ninh liemh zeih guangc jienv ninh nyei haaix louh, liemh wuom zungv mv gaengh zaangh, ziouc nzuonx mingh mungv liuz mbuox mienh camv. Za'gengh duqv buangh Ziouv Yesu nyei mienh, za'gengh maaih maengc nyei mienh. Mbuo duqv kuv fienx daaih, mbuo mv siou jienv bingx jienv liouh jienv mbuo ganh hnangv. Mbuo oix dorh mingh taan bun mienh camv, oix mingh zunh mbuox mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Ninh hnangv deix nor tengx mbuo. Naaiv benx yietc nyungc zunh kuv fienx nyei za'eix, yaac benx yietc nyungc dongh waac gorngv taux zingh ginx nyei jauv. Mbuo nyei maengc mbuo duqv buangh liuz Ziouv Yesu fai? Mbuo maaih haaix nyungc goiv yienc nyei fai? Maaih deix mv zeiz liemh zeih goiv yienc, mv baac manc-manc goiv yienc. Ziouv Yesu ninh daaih se daaih lorz dingx laaih nyei ba'gi yungh. Mv dauh m'sieqv dorn se hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh nor. Ging-Sou aengx gorngv, wuov norm mungv nyei Saa^maa^lie Mienh camv nyei sienx Yesu Weic zuqc wuov dauh Saa^maa^lie Janx-muangz zoux zorng-zengx gorngv, ninh gorngv cuotv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Hnangv naaic, Saa^maa^lie Mienh daaih lorz Yesu wuov zanc, ninh mbuo tov Yesu caux ninh mbuo yiem wuov. Yesu ziouc caux ninh mbuo yiem i hnoi. Weic Yesu gorngv nyei waac aengx maaih mienh camv nyei sienx ninh. Naaiv deix mienh gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Ih zanc yie mbuo maiv zeiz weic meih gorngv nyei waac sienx. Yie mbuo ganh haiz ninh gorngv yaac hiuv duqv naaiv laanh mienh za'gengh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, sienx liuz, zipv liuz Yesu nyei mienh, fai duqv buangh liuz Yesu nyei mienh, ninh ganh nyungc nzengc. Mbuo mangc gaax, Ziouv Yesu ninh mv nqemh. Ninh mv nqemh gorngv naaiv benx Janx, dongh Yiutai Mienh gorngv mbuo benx juv, weic zuqc mbuo mv zeiz yie mbuo zien-zien nyei Iu-Mienh fai Yiutai Mienh. Mbuo Iu-Mienh se maaih zoux maux nyei hnyouv. Yie gorngv Janx nor mbuo haiz ganh nyungc, yie gorngv mienh nor mbuo haiz jaaix nzengc mi'aqv. Mbuo mbuo mangc gaax, Ziouv Yesu ninh mv hnangv nor hnamv, ninh mv hnangv nor funx, ninh yaac mv hnangv nor nqemh. Mienh liemh jauv mv jiex, m'bung ndau ninh zungv mv mingh caaiv. Mv baac Ziouv Yesu hungx jienv diuh jauv mingh, mingh taux wuom-kuotv hlen, caux wuov dauh janx-muangz gorngv liuz waac. Ninh zunh kuv fienx bun dauh janx-muangz. Dauh janx-muangz aengx mbuox mienh camv. Mbuox liuz nzunc, Ziouv Yesu daaih taux daaih. Mienh camv daaih taux daaih buatc Ziouv Yesu, aengx heuc Ziouv Yesu caux ninh mbuo yiem i hnoi wuov. Mienh mv mingh nyei dorngx Ziouv Yesu mingh yiem wuov weic zunh kuv fienx, weic dorh mienh duqv njoux. Ninh mbuo dingh wuov i hnoi mienh camv ziouc sienx. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix dorh mienh sienx. Se gorngv mbuo haih dorh mienh daaih taux Ziouv Yesu, aav dangh Singx Lingh oix dorh ninh mbuo, bun dongh mbuo duqv muangx zien leiz, muangx Tin-Hungh nyei waac camv deix, muangx Ging-Sou nyei waac camv deix, ninh mbuo manc-manc bieqc hnyouv, ninh mbuo ziouc manc aengx sienx jienv daaih. Wuov dauh janx-muangz, ninh gengh sienx liuz ninh aengx mbuox mienh camv. Mienh camv aengx haiz liuz aengx gan jienv sienx. Meih nyei maengc yiem meih jiez gorn sienx taux ih zanc, meih dorh duqv mbu'ziex dauh caux jienv meih sienx nyei fai? Fai meih nyei maengc zinh ndaangc mv sienx benx yietc dauh mienh, nqa'haav sienx meih benx yietc dauh mienh nyei fai? Goiv yienc daaih gunv zoux gunv longx, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Dongh naaiv dauh Giduc, dongh waac daaih lorz mbuo dingx laaih nyei mienh. Mv gunv meih zinh ndaangc zoux jiex haaix nyungc daaih, meih dorngc jiex haaix nyungc zuiz, meih zoux dorngc jiex haaix dauh, Ziouv ninh mv mangc norm dorngx. Ziouv hiuv nzengc mbuo zoux waaic nyei jauv, hiuv nzengc mbuo maaih haaix nyungc zuiz bingx jienv. Ninh mv gorngv yietc joux wuov dauh janx-dorc gorngv, meih fioux hnangv nor zoux, meih nyei jauv naaic yie hiuv nzengc aqv. Ziouv mv gorngv. Ziouv ganh maaih waac caux ninh gorngv naaic liuz, bun ninh ganh dau. Ninh gorngv nyei waac zien, Ziouv yaac za'gengh gorngv meih gorngv waac zien nyei. Mbuo hnamv daaih maaih haaix nyungc mbuo bingx duqv mbueiz Ziouv nyei fai? Mbuo baamh mienh bingx jienv yiem hmuangx nyei dorngx zoux nyei sic, mbuo hnamv daaih yietc liuz bingx duqv mbueiz. Mv baac jangx jienv oc, dongh meih zoux nyei ziangh hoc, buatc meih nyei wuov dauh se Ziouv, ninh buatc jienv meih zoux. Meih mv gaengh zoux, meih jiez gorn maaih hnyouv oix zoux, Ziouv yaac hiuv mi'aqv. Meih zoux jienv ziangh hoc Ziouv hiuv, meih ganh yaac hiuv. Mbuo mv haih gorngv-baeqc mbuo ganh, yaac mv haih gorngv-baeqc Ziouv. Mbuo caux Ziouv naaic mbuo gunv gorngv zien waac hnangv. Mv dungx lorz waac daaih gorngv-baeqc, naa naaiv naa wuov, bun mbuo nyei zuiz aengx gunv zoux gunv hlo. Ziouv hiuv duqv mbuo, meih faix nyei ziangh hoc hnangv haaix nor hlo daaih. Meih zoux sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc meih zoux jiex haaix nyungc? Meih zoux auv zoux nqox daaih, meih zoux dorngc jiex haaix nyungc? Ziouv ninh mv zorqv norm dorngx daaih gorngv. Ziouv ninh kungx oix bun mbuo hiuv duqv ninh se benx zien nyei wuov dauh Njoux Ziouv taux daqc. Mbuo zuqc longc zien leiz caux Singx Lingh. Mbuo zuqc longc zien-zien nyei jauv baaix zaangc ninh. Mv zeiz kungx gan jienv leiz zoux jienv mingh hnangv. Zien sienx Ziouv nyei mienh se hnangv nor. Yesu gorngv taux mbuo zaangc haaix nyungc, zaangc haaix dauh mbuo ganh zungv hiuv. Mv baac Yiutai Mienh naaic ninh mbuo zaangc haaix dauh ninh mbuo hiuv nyei. Se gorngv mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, mbuo ziouc hiuv gorngv mbuo sienx nyei Ziouv Yesu se dongh haaix dauh, ninh hnangv haaix nor. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo zungv sienx haaix nyungc mv hiuv. Ih zanc gauh yaac fatv, mbuo mienh aah, lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei haaix nyungc yaac la'guaih dorh daaih gapv jienv sienx. Da'baav mienh zorqv Janx nyei miuc, ziex nyungc miuc dorh daaih gapv jienv, Janx-Kaeqv nyei miuc, Janx-Taiv nyei miuc, Janx-Gam^bu^qaa nyei miuc, ziex nyungc miuc mbuo zorqv daaih gapv jienv, ga'laaic zoux hnangv nor ninh gauh lingh gauh henv. Maaih deix ndiux jienv cie ziangh joih nyei zungv mangc mv buatc jauv aqv. Ndiux jienv ndongc haaix camv yaac oix buangh sic ninh daaih buangh nyei. Fai maaih deix dorh daaih ndiux jaang, ndiux buoz-seix jaang, fai dorh daaih ndiux jienv guaax muoc. Mv gunv meih zorqv ziepc dauh, baeqv dauh miuc ndiux jienv, naaic se maiv zeiz zien nyei wuov dauh Njoux Ziouv. Ninh mv zeiz Giduc, ninh mv zeiz Me^si^yaa, dongh haih njoux baamh mienh wuov dauh. Haih njoux baamh mienh wuov dauh kungx maaih nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv. Njoux Ziouv Yesu, mbuo yietv muangx ninh nyei mbuox mbuo ziouc hiuv aqv gorngv ninh benx Njoux Ziouv. Ziex nyungc sic mbuo qiemx zuqc mienh njoux mbuo, qiemx zuqc mienh tengx mbuo. Dongh wuov dauh Ziouv ninh daaih baac baac hungx jienv mbuo zuiz-mienh daaih. Ninh yaac gorngv ninh daaih naaic ninh mv zeiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Ziouv hnamv haic zuiz-mienh. Mv gunv meih gorngv yie naaic waaic haic, yie naaic mv benx, yietc dauh ga'naaiv waaic, Ziouv baac baac hungx jienv daaih lorz ga'naaiv waaic nyei mienh. Se gorngv kungx kuv mienh hnangv, Ziouv Yesu mv zuqc daaih ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc Ziouv hnamv haic mbuo zuiz-mienh. Ninh mangc mv duqv bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Ninh siev mv duqv fai diev mv duqv, maiv oix bun mbuo mingh ziouc kouv. Ninh cingx daaih baac baac hungx jienv mbuo daaih. Baamh gen ndongc haaix leih hlopv, baamh gen ndongc haaix maaih gamh nziev nyei sic, ndongc haaix nyei zueiz, ninh zungv laengz daaih yiem naaiv baamh gen, benx baamh mienh, baac baac daaih lorz. Ziouv daaih se baac baac daaih lorz meih hnangv ninh hungx jienv norm wuom-kuotv mingh, hungx jienv diuh jauv mingh, baac baac oix caux wuov dauh janx-muangz gorngv bun ninh bieqc hnyouv ziangh maengc nyei jauv. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc nyei wuom yiem ninh nyei maengc baeqv cuotv daaih. Mv maaih haaix dauh haih bun yietc liuz nyei maengc cuotv liuz mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo nyei mv diuh maengc mbuo zungv aqc duqv, mv haih goux, mv haih siou. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih yietc dauh Njoux Ziouv dongh haih tengx goux mbuo nyei maengc. Liemh mv seix, liemh nqa'haav hingv wuov seix oc, Njoux Ziouv Yesu se dongh dauh. Ih hnoi Ziouv mbuox meih gorngv, dongh ih zanc caux meih gorngv jienv waac naaiv dauh se dongh wuov dauh aqv. Se dongh Me^si^yaa, dongh mbuox heuc Giduc wuov dauh. Ih zanc daaih taux daaih. Kuv fienx daaih taux meih nyei biauv. Kuv fienx daaih taux meih nyei gen. Kuv fienx daaih taux meih hmuangv doic. Mbuo mv dungx patv guangc, mv dungx nqemh. Mbuo nqemh liuz nor, mbuo za'gengh piatv mienh seix se dongh naaiv aqv. Mbuo piatv ziangh maengc nyei wuov diuh jienv haic nyei maengc, se dorngx mbuo piatv lingh wuonh nyei mienh seix. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih sienx duqv horpc, ginv duqv horpc, mv bun mbuo la'guaih mingh sienx pa'li pa'laaix nyei. Mbuo sienx dauh Njoux Ziouv se benx ziangh maengc gorn, benx mbuo nyei Ziouv, benx nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ninh hiuv duqv meih, mv gunv meih waaic, mv gunv meih longx, mv gunv meih maaih ziex nyungc mbienc mbeux hnyouv, meih maaih guv guaix nyei za'eix, meih hnyouv nqemh ninh fai, meih hnyouv eix ninh fai, ninh hiuv nzengc. Mv maaih haaix nyungc mbuo bingx duqv mbuox Ziouv orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh hoc yaac oix nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Dieh hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc